Ata janda na dua, ya. Yang pertama janda tua, yang kedua janda kembang. Ke istilah lain, janda masih janda kembang. Ka, dalam hal pernikahan, maka wajib atasnya wali. Sesuai dengan hadis, tidak sah nikah tanpa wali. Baik dia gadis maupun, bagaimana kalau janda sudah tua? Wajib juga ada wali. Bagaimana walinya sudah ndak ada lagi? Ayahnya pasti sudah meninggal karena ka tuha. Abang pih tan. Peue kheun, apa pih tan. Ya. Dari deretan wali-wali, baik dari jangka wali akrab sampai wali ab'ad, sampai wali jauh, ndak ada lagi satu pun yang masih hidup. Itu bagaimana dalam hal pernikahan janda yang sudah tidak ada wali lagi? Wali akrab hana lé, wali ab'ad hana lé nyang jiôh. Ya, maka dalam hal tersebut hakim jadi wali. Ya, jadi kembali lagi kepada hakim adalah bagi wanita-wanita yang tidak ada wali. Wanita janda yang sudah tua sekali nggak ada wali, maka tetap kembali ke hakim. Wanita yang baru masuk Islam sedangkan keluarganya semua kafir, maka pun kembali kepada hakim. Wanita anak haram. Anak haram kembali juga walinya kepada hakim. Jadi, watèe nikah ni hamil. Jadi, na saboh peuneugah, nikah nyan sah. Até lheueh lahé. Saboh peuneugah, até lheueh lahé nyan nikah lom. Ya. Jumhur pendapat ulama, ya. Makna jumhur, semua ulama berpendapat, kecuali mungkin satu ulama, ya, atau dua ulama, nyang habéh tiga, tapi ka kheun jumhur nyang ka melengkapi, ka mencukupi semuanya. Sah pernikahan dalam keadaan hamil. Bermakna tidak usah ulangi pernikahan. Walaupun dalam keadaan hamil, pernikahan tersebut tetap sah. Tapi anak tersebut anak haram. Ya. Anak haram tersebut tidak ada walinya kepada ayah, tidak ada hubungan nasab kepada ayah. Ha? Ya? Kalau dalam biologis pun keturunan, tetap tidak ada nasab bagian. Ha, tidak ada nasab di pihak ayah. Yang ada nasab di pihak ibu. Jadi anak tersebut nyan meunyoe nan Muhammad, Muhammad bèk kheun bin Ismail, tapi bin Rabumah. Nan ya, nan mak. Ndak boleh pakai nasab ayah karena dia anak haram. Menikah, dia menikah sudah hamil. Itu tetap. Ya, walaupun sudah menikah dengan ayahnya cit. Maksud lahé aneuk inong. Aneuk inong nyan, maksud, maaf tapeugah, ha? Paih aneuk hareuem nyan aneuk inong. Ka? Begitu dia hamil, pas yang dikandung perempuan, lalu melahirkan. Ayah nyoe hana geumeukawen ngon ayah biologis. Kon ayah sah. Ha? Hana geumeunikah ngon mak deh. Kengkah? Bunoe geumeuhubungan sagai di luar nikah. Ôn nyan ibeudôh si agam nyoe ka lheueh peuhamil aneuk geuh, ipeutak u Malaya. 20 thon hana iwoe, yo, itanggung jaweueb aneuk gob. Pham ban iwoe 20 thon kemudian, anak bunoe sudah gadis. Ya. Bolehkah dia menikah dengan anak tersebut? Boleh. Sah nikah. Nyan ban hana nasab ngon ayah. Hai aneuk droe, kan zuriat droe, tidak dikatakan anak sendiri karena tidak sah. Ndak ada catatan dalam agama. Nyan jeuet imeukawen ngon aneuk nyan. Memang hana kira sabab. Tapi kalau misalnya menikah saat pas lahir perempuan, maka tidak sah untuk gak meukawen ngon aneuk nyoe. Na teumpat beda? Ha? Karena beda jih, karena sudah diwatak ibunya. Ya, ka tameunikah ngon mak jih. Lagèe teuma tanyoe tameukawen ngon janda. Janda nyan saboh aneuk. Tanyoe duda, duda saboh aneuk pih. Tham kawen dua. Engkah, meunan lheueh geumeunikah dua geuh, meunan geuwoe rumoh janda nyan, ban geu-eu aneuk dara ka peureulèe lagak aneuk geuh ngon ma. Ya, barô geuwoe malam pertama. Golom keu watak. Ka meunan, gata lôn cre, rupa jih gata sumbeng bacut. Aneuk teulagak lom. Meukawen deungon aneuk, sah enggak pernikahannya? Sah. Kenapa sah? Karena belum watak mamaknya. Golom wéh ngon mai, baru lheueh menikah, geucre ju kawen ngon aneuk, sah. Sidroe janda, sidroe duda menikah dua. Ka? Lheueh menikah dua, kai watak. Sigoe watak, sigoe mantong. Hana payah le-le goe. Ka? Tham iwoe aneuk. Ceh, lagak aneuk goe ngon mak. Andai lôn teupeue han meukawen ngon mak, lôn kawen ngon aneuk. Ka meunan, lôn cre gata lôn meukawen ngon aneuk. Sah han? Tidak sah. Kenapa? Mahram selama-lamanya. Kenapa? Karena sudah mewatak ibunya. Nah, ini pengaruh. Cuma ni, miseue aneuk hareuem nyan. Jadi, miseue aneuk inong. Jadi, cuma nanti meukawen, na payah, nyan khusus jih? Walinya. Ya, lagèe tapeugah nyoe. Kawakét atau hakim ini adalah bagi perempuan-perempuan yang tidak ada wali. Aneuk hareuem, aneuk zina nyoe hanjeuet jak peunikah yah jih, walaupun yah jih ka meukawen ngon mai. Dalam hal, dalam masa hamil, tetap ndak boleh dinikahkan oleh ayahnya. Kengka, man dalam hal tersebut paki teuma aneuk nyoe. Tayue peunikah bak hakim malèe teuh. Bocor trok teuh jameun nyan aneuk hareuem. Hai, keubeutulan mantong hamil ubit-ubit. Ngon ka tathom-thom tanyoe. Ra meunan peulaku mangat bak peutanggung jaweueb ka susah. Jadi bocor trok haba jameun deh, gobnyan kon aneuk droe, aneuk zina. Kiban cara? Hana geupeukawen keudroe geuh, iteupeue gob. Oh, geupeukawen keudroe ka geupeuzina aneuk lom teuk. Karena tidak, nyan na cara. Ya. Cuman cara bangai bacut. Tapi mesti tapeubuet untuk bèk bocor trok yang pertama. Yang kedua, nikah supaya sah. Atra tanyoe lagèe nyan. Bèk ceritakan keaiban ataupun dosa kepada orang lah. Nanti orang lain tersebut yang naik saksi atas dosa kita hari kiamat nanti. Enggak. Nyan solusinya, walaupun solusi tapeugah solusi bangai, solusinya kheun bak aneuk dara, bak dara barô, hai bak aneuk teuh nyan, nyang aneuk haram itu. Bak eu linto, nyan bak linto peugah ju terus terang. Daripada itu peududoe icre ente hai teurimong lé. Jadi leubeh gèt ceritakan keaiban sebelum menikah. Nyang meunan jih, bèk tasom. Ya. Apapun kekurangan istri, tetap ceritakan kepada calon. Calon suami pun mantong kekurangan peugah, "Oh, meuseu na pungo sigoe-goe peugah. Nyan ilong na pungo sigoe-goe." Bèk singoh bai lhak preueng jih, kai roh jampai, padahai pungo jih. Ya, pokoknya ceritakan. Ya, bangka lagèe nyan ceritakan, kai diteupeu, ilong walaupun keudeh lagèe nyan, ata meunyo ka cinta jih tai kucing rasanya coklat. Item cit kan ya. Nyan hana peue peugah, meunyo ka cinta ada aneuk hareuem item cit. Peue masalah teuma nyang dosa mak ka jameun. Droe ka peugah teuma. Ya, ada cit meunan, kecuali hana cinta. Kengka. Meunyo meunan, kai teupeu status kiban, ka lheueh lamar, ka lheueh dumpeue, tinggai thèb pernikahan. Kheun bak aneuk dara ngon aneuk muda nyan. Ka beudôh nyak ka plueng. Setelah tanyoe taduek-duek seumawé, ka beudôh ka jak u Langsa keudeh ka meunikah ideh lé. Pat bak kawakét ideh Langsa. Peujeuet, masa pernikahan. Beudôh aneuk nyan dua-dua ka sepakat memang ka pada peugah Cina satu gedung. Ha. Ha, skenario. Beudôh ijak teuk. Troh keudeh bak KUA ideh, meunikah aju ideh sebagai untuk wali hakim. Memang hakim kembali ke wali sabab karena aneuk zina kan ya. Ka sah pernikahan. Ikheun di ureueng gampông. Hai. Ho, sagam sinong neuh. Hana lé lagoe. Bukan nyoe keu uroe pernikahan nyang keuh nyan keuh peugah. Kalau kupeugah baru nyan, bèk ngon sagam nyan. Jih beusagam nyan cit nyoe kai plueng. Dah cit droe keu salah jameun. Memang meusilik keu aneuk bacut. Ha, kai plueng nyoe. Ha, kiban tapeugah teuma kai plueng teuk miai woe teuk. Kupeugah pesta. Kai plueng hana lé. Han kubi nyan, kan hai patéh ka kai plueng dua, ka keuh hom nyan ka keuh. Kiban tapeugah teuma. Padahai droe keuh nyang sah, nyan sah pernikahan. Droe keuh hana bacut trok bak gob. Beuke biet-biet ka aneuk plueng, padahai aneuk geuyue plueng. Mah sah nikah han teuk. Nyang kon solusi bangai, mana hana cara. Payah tapeugah bak gob pane, keu aneuk dua nikah. Ka malèe den teuk. Ya. Kiban? Ya. Hanjeuet aneuk. Ndak boleh anak, ya. Yang boleh, yang pertama ayah, yang kedua kakek, kalau nggak ada kakek abang, kalau nggak ada abang, adik laki-laki, abang atau adik laki-laki. Kalau nggak ada abang, nggak ada adik laki-laki, maka anaknya abang atau anaknya adik laki-laki. Kalau nggak ada abang, anaknya abang, anaknya adik laki-laki, maka kembali kepada paman nanti. Abang, peugah abang, ayah, abang nek, abang yah tu. Ya, paman. Oh, apabila nggak ada paman, maka anaknya paman. Nyang meunan jih deretan wali dari yang akrab sampai yang jauh. Jadi, ini yang peugah nikah-nikah di bawah jalan ni gimana? Nyan nikah siri. Nikah, ha? Nikah siri itu bukan dari hakim, bukan dari tercatat dalam negara. Dalam hukum Islam, nikah siri itu sah jika melengkapi rukun dan syarat. Rukunnya lengkap, syaratnya lengkap, maka pernikahan sah. Ini persoalannya, seorang janda nikah bukan di wali hakim. Gaya peugah saatnya janda ka hana lé sapeue-sapeue. Beudah gaya meunikah ni nyan. Yang lebih parah, bukan di wali hakim, tapi wali-wali yang dibentukkan sendiri. Hana teutunai teungku-teungku pih. Gak peutungku-tungku droe peunikah gob. Na péng meurumpok péng 200 ribèe ka jeuet. Ya, nyan han sah pernikahan nyan meunan. Kenapa? Karena bukan wali yang dibentukkan oleh negara. Berarti rukunnya tidak cukup, walinya nggak ada itu. Mesti kepada hakim yang dibentukkan oleh negara. Zina adalah tidak sah. Pakri teuma ilôn ka rôh. Meuseu. Sekarang kita baru tahu. Dulu kita ndak ada ilmu. Kita menikah karena kita janda sudah tua, kita menikah di hakim, hakim ilegal. Ha, bukan hakim yang dibentukkan oleh negara. Bak teungku nyang hana tercatat bak negara, teungku bak teungku-teungku droe, peunikah gob nyang meuploh droe. Ha, tercatat di negara tidak, itu bukan wali hakim. Jadi tidak sah pernikahan bagi orang yang tidak ada wali, kita bilang tadi tetap kembali kepada, tapi ini enggak ada. Nyan sakai wali. Berarti han sah. Han sah kan? Tapi nyoe miseu menikah mesti teungku nyan, sebagai nyan teungku. Ha. Na aduen ni, na abang nyan. Nyan laén. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe kasus ilèe. Nyoe kasus. Ini kasus penting ilèe. Ya. Abang hana, aduen hana, sapeue, pokoknya wali akrab, wali aman hana lé. Kan kembali ke hakim. Tapi kan bak hakim menikah. Bak teungku-teungku meukat boh salak. Nyang ban teungku-teungku droe. Nangka. Nyan otomatis pernikahan tidak sah. Kangka tidak sah. Ka meugot nyan geupeukét sah keu jameun. Geuéh aju biasa-biasa kan aneuk keudua boh. Meuseu tapeugah, nyoe kan kasus. Jinoe ka geujak beuet. Ka geuteupeue, ka padahai paki nyoe. Nyoe teukeudi na lagèe nyan, droeneuh ka jeuet im droen, berarti ka na jawaban. Ka meu'oh cara peulaku, lôn bri jawaban laju. Ka, hana payah cerita bak meurangkasoe keudeh. Ka, paloe kiban cara ilôn. Jameun teuingat lôn, lôn meunikah bak teungku puléh. Hah? Lhèe peuet teungku hom nyang jeulaih bukan kawakét. Na aneuk ka dua boh ka nyoe. Kiban cara teuma nyoe baru kuteupeue han sah. Nah, nyang ka han sah, nyoe geukira keupada nikah syubhat. Ya, nikah syubhat. Peue makna syubhat? Samar-samar dia. Bukan kan tidak dihukum zina. Meunyoe zina, pasti haram. Kan nyoe? Tidak dihukum zina bermakna kalau tidak dihukum zina, tidak dihukumkan kena had kepada wanita dan laki-laki tersebut. Pakon na geumenikah walaupun han sah, paset pernikahan geukheun. Maka, berarti ureueng agam dan ureueng inong nyan hana geukira berzina, hana jeuet cambuk, hana jeuet rajam. Karena na walaupun han sah, nyan geukheun nikah syubhat. Anak yang dua tadi, yang lahir dari pernikahan tersebut, itu namanya anak syubhat. Nyan nikah syubhat, ya, aneuk syubhat lah. Ya. Syubhat itu tidak jelas halal dan haramnya. Meunyoe bunoe watèe neumenikah neupike halal dan sah. Ternyata sudah terbukti, so, kalau sudah ada ilmu, kan terbukti nyoe han sah. Baru pasti. Ya, dalam hal tersebut, ya, anak yang lahir itu maka anak syubhat. Anak syubhat tidak dihukum sebagai anak zina. Bermakna tetap nasabnya kepada ayah. Dan boleh ayah menikah. Nyan hinan beda anak syubhat dengan anak zina. Kengka? Ka, man dua geukiban cara? Begitu dosa. Karena syubhat bunoe. Ha, begitu dia tahu, meunan geuteupeue lagèe nyoe cerita, dalam seketika tersebut terpasah hubungan suami, kon lé berarti. Berarti kalau neupeu berarti kon lé. Meukiban cara dua ti lagèe nyoe, meunikah sigoe teuk, han jeuet lé meunikah sigoe teuk. Kiban cit, tunggu dulu habis masa iddah. Karena apabila terjadi watak syubhat, wajib menunggu masa iddah. Di na masa iddah lagèe tapeugah bunoe, 3 buleuen apabila belum ada tidak ada halangan, dan tiga kali suci apabila sudah ada, ka troh masa iddah, bunoe dua, ka geuteupeue, hai bang, meutuwoe rumoh droeneuh, rupa jih tanyoe han sah meuningah dua tu. Keu jih han sah. Karena ada menikah kon bak wali yang dibentuk negara, tapi adalah wali, tapi wali-wali keudroe tu. Jadi kiban cara teuma? Berarti ka hana kon lé suami isteri tanyoe dua tu. Man jadi kiban cit? Berarti dalam seketika itu bukan lagi suami isteri, tunggu dari hinan phon droeneuh neupreh masa iddah. Ka abéh masa iddah, baru menikah sekali lagi secara sah. Nah. Nyang keuh nyan teungku bak dayah nyan, teungku geujak buet siteungoh geupeunikah juga, nyan habéh dosa gob tanggong. Nyan hana teudeungoe peugah, nyan hana gob seubeutôi jih nyan. Jadi ini, meunyoe nikah negara kan dilakée nyoe, lakée jih nyoe. Sika mesti. Karena geupeugah sultan, sultan itu dimaksud dalam kitab, itulah hakim yang dibentuk negara. Hai, kelebihan sultan ngon ureuëng biasa nyoe lôn peugah. Bèk neupiké kiban. Meunyoe sultan hana seumayang, hakim yang dibentuk oleh negara tidak seumayang. Ha? Otomatis meunyoe tanyoe biasa, meunyoe hana taseumayang, sah han tapeunikah aneuk teuh. Han sah, tapi ngon sultan sah. Ha, nampak beda tu? Ha, neukalon. Maksud hakim nyan, maksud lôn jeuet keu wakét tu, mi agam, dah pineung. Keungkah, lôn jeuet keu wakét, hana lôn seumayang, maksud lôn ka, lôn peunikah ngon gob sah, sah. Man dosa lôn sagai, karena sudah dibentuk, sudah diangkat oleh negara. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, geukira pasék, han sah peunikah. Nyan hinan beda tanyoe ngon sultan, bèk neupiké pat. Ha, maka jih kembali lagi apabila tidak ada wali, kembali kepada sultan. Boh ka, kan kamoe ho lé nyang pernikahan syubhat. Ya, meunyoe na teujadi, jadi jinoe ka jeuet preh masa iddah lé. Untuk menikah secara sah. Beuna lengkap syarat dan rukun. Apabila lagèe geupeugah nyoe, tameukat bak teungku-teungku biasa ju. Tameukat, tameunikah bak teungku-teungku biasa ju. Ha? Cuman na abang atau na ayah. Nyan jangankan teungku biasa, hana payah teungku keudeh. Nyak woe keudeh droeneuh. Nyang penting wali, na ayah lôn ilong, saksi nyan baru peureulèe. Peureulèe. Saksi peureulèe, wajéb. Engka saksi dua droe, oh nyan lom istri, suami, maha nyan syarat. Bèk lé bak rukon deh nyoe. Ka beureh. Duek aju bak keudè kupi. Lôn peunikah aneuk lôn. Hana payah mat jaroe keudeh lôn peunikah aneuk lôn kepada gata. Dengan jeulamé sekian-sekian tunai. Lôn teurimong nikah aneuk droeneuh kepada lôn dengan jeulamé sekian tunai. Ka sah jeuet keu suami istri. Na ureueng laén nampak teungoh geujép kupi dua droe. Ya, ni. Meunoe, rukun dalam pernikahan tetap berlaku di mana pun dan siapa pun yang menikah. Apa itu? Yang pertama wali, karena wali. Yang kedua jadi ndak mesti han jeuet han hana, mesti beuna saksi nyoe. Dua. Han jeuet. Meunyoe bak geuduek-duek bak keudè kupi nyoe, ureueng teungoh jép-jép kupi keu nyan. Kiban, oh man, ka meunikah dengan aneuk lôn? Beres that kah jimat that. Oh, jeuet masalah teuma. Na ureueng dua droe inoe, ureueng nyang duek inoe pih adel mandua keuh. Hah? Keunan, nikah aneuk lôn kepada gata dengan jeulamé saboh silop cupang tunai. Lôn teurimong nikah aneuk droeneuh kepada lôn dengan jeulamé saboh silop cupang tunai. Ka sah. Hati abdoh silop cupang, ka jeuet keu suami istri. Nyang pat na saksi dua droe. Nyan. Hana meucéh tajak bak KUA, tajak masjid, jak meunikah. Ya, hah? Ya, sunat. Sunat, sunat, sunat. Sebaik-baik wanita nyang deungoe nyang gohlom kawen, nyang peugah bak mak, "Mak, bèk mamah that neuboh mak jeulamé." Nyan jitem peugah lagèe nyan, meunyoe cewek, nyoe, ci meunyoe kon cewek, hana tem. Nyoe. Bèk mamah that, makana sebaik-baik wanita geupeugah dalam hadis nyang sedikit mahar. Nyan kalon. Seugôt-gôt ureueng inong meukawen nyang niet mahar. Jadi bèk peuleu-leu mahar. Nyang tanyoe lam gampông, peuleu-leu mahar. Kon kheun mantong. Nyang meuseut na jeulamé dua manyam, jak kuliah nyang pane, si hana bèrèh lé, dua manyam nyan. Dua manyam. Hana bèrèh lé nyan, jak kuliah kon hana bèrèh lé. Nyang ban tanilai gob, ya. Hék teuh ureueng gampông. Ha? Ka tapeugah gob, padahai jih amal hadis bunoe meuseut tapeugah. Ka tapeugah gob hana bèrèh lé, dua manyam. Nyang ka dua manyam ka hana bèrèh. Nyan hana wali. Ya, nyan hana wali. Mesti ada wali. Ya, nyan ka tapeugah tanyoe. Meunyoe hana wali sah. Tiga hal yang tidak boleh, bukan yang bercanda dianggap serius, nyan lhèe boh hal. Dah yang pertama menikah. Nyan, meunyoe kan mayang, tak poe keudè rot kah, oh, jeuet. Peue masalah teuma? Duek keudè kupi kan mayang-mayang nyan, ka peunikah. Sah. Walaupun bercanda dianggap serius. Yang kedua apa? Dalam hal talak, bak mayang-mayang. Alah, hai kadek, leupah kutaleuek, kutaleuek keudè kah. Ka kutaleuek keudè kah. Rhot cre. Bak mayang-mayang, bak mayang-mayang bak taleuek nyan. Ha? Ka rhot saboh. Ka rhot cre. Ka dua boh. Itu kan bercanda dianggap serius. Yang kedua, yang ketiga, dalam hal rujuk. Ha? Lheueh geucre saboh bunoe, ka peulom tu. Ka keulah, alah, ka aku bolom menikah lôn. Ka sah. Walaupun mayang ma. Oh, hana lé, hana sah, hana jadi rujuk bunoe. Ka lheueh rujuk. Tetap kira ka sah rujuk. Jadi tiga hal yang bercanda dianggap serius. Kah, hukum fasah dengan hukum cerai itu beda. Hukum fasah dengan hukum talak itu, kalau talak ada tahapnya, bermakna ada satu, dua, tiga. Ada talak kecil, ada talak kecil yaitu satu dan dua. Ha? Talak besar yaitu tiga. Beda. Tapi meunyoe dalam hal fasah, hana saboh dua. Fasah sa, fasah dua, fasah lhèe. Na tom deungoe? Hana. Memang hana lah hukum. Fasah tetap satu. Ya, yang memutuskan fasah itu hakim, ya, ni. Ka hebat ni hakim, dumpu jeuet putôh, nyang peunikah gob jeuet putôh jeuet gobnyan. Yang memutuskan pernikahan itu hakim, hanjeuet droe teuh. Saya dah kheun keudroe teuh, "Bang, ilôn lôn fasah droe nyoe, Bang." Nyan hana tajak bak hakim, takheun lagèe nyan mantong. Nyan tetap tanyoe masih berstatus suami istri. Bèk neuwoe lé keunoe droe ka lôn fasah. Hanjeuet. Meunyoe lakoe, "Hai, bèk kawoe lé keunoe, ka kucre." Nyan ka rhot laju. Nyan hinan beda pernikahan, bukan talak dengan fasah. Ka? Meunyoe dalam hal fasah, beu hakim nyang kheun. Hana iketuk palée di hakim, hana jeuet lom hitong masa itanyoe ladôm kon meunan. Tahitong masa iddah semenjak suami hana troh iwoe lé. Troh keudeh bak hakim, 5 buleuen kemudian baru tajak bak hakim. Meunan geukok palée di hakim, singoh ka meukawen laén. Han sah. Pakon hana preh masa, karena masa iddah itu kita tunggu dari semenjak diketuk palée oleh hakim dalam hal fasah. Kan dari semenjak hana iwoe lé suami, nyan hinan beda. Keputusan itu dari hakim yang memutus, tapi kalau talak dari suami yang memutuskan, kah aku cerai. Dari hinan kan, uroe nyoe kan ka geukira hitong masa iddah. Kan ka beda. Kah, dalam hal talak, maka boleh rujuk. Itu talak satu dan dua. Talak satu dan dua maka adalah sunnah untuk rujuk kembali. Ka, tapi dalam hal fasah, karena yang memutuskan bukan kita sendiri, tapi hakim. Yang kedua, tidak ada istilah satu, dua, dan tiga, maka dalam hal fasah ndak ada istilah rujuk. Yang ada nikah jadid, nikah baru. Jadi, meunyoe taneuk nikah baru, sah. Hana lamar, hana masalah. Lamar itu adat. Ha? Peue talamar lom dara baru ka tuha. Menikah lom. Harus ada lengkap rukun dan syarat. Nyan, meunyoe dalam hal tak boleh rujuk, tapi boleh nikah, itu sama statusnya fasah dengan khulu'. Ya, khulu' juga begitu, ndak boleh rujuk, yang boleh nikah kembali. Khulu' itu beli talak atau istilah lain iwad. Tabayeue ganti rugi suami dan menyuruh suami untuk menceraikan kita. Beda meunoe hai, pat man beda fasah ngon khulu'. Keu meunan. Kan meunyoe fasah bunoe dari istri. Meunyoe khulu' dari istri juga, hai maksud tanyoe hana bereh lé. Keu kata peugah, meunyoe suami hana lé aku cerai kah. Ka rhot. Nyoe dari tanyoe hana bereh lé, kan mesti khulu' man pat beda. Beda. Di mana bedanya? Khulu' itu perjanjian suami, kalau fasah itu keputusan ha. Meunyoe khulu' ban ikheun suami, ikheun istri, "Bang, adoh ku hampah lé ngon droeneuh. Meunyoe broken ganteng ni bacut nyoe kahi buangen droeneuh, Bang." Jadi, kiban, kiban? Peue kiban, keu meunan, Bang. Droeneuh mita dara barô laén laju nyang sama-sama hi boh angén dua. Ilôn nan mita laén. Hai keu ilôn. Hai bang, kujok péng keu droeneuh bak yah nyoe hai. Padit kajok? 5 juta mantong. Hai, ku 5 juta 10 manyam nyang meukuba kah. Bang mungken kupulang 10 manyam aneuk ka lhèe pat bak lôn. Ka meunan 5 manyam mantong. Ya, abayeue keu lôn 5 manyam, kucre keuh. Oh, jeuet nyang meunan. Keungkah? Karena kata-kata persetuju, ilakèe suami 5 manyam, maka akan diceraikan. Iseuôt suami, istri, oke. Ka, dalam hal tersebut, ibeudôh si istri peutak Malaya mita, ubé peutak Malaya dah peugah. Ya, mita rezeki. Ka, mita péng 5 manyam, ijok péng 5 manyam meuh nyang pat bang. Nya, cok. Ka beureh? Nah, acak suami. Tanpa dikatakan kamu saya cerai, ka rhot dengan diambil iwatnya. Kenapa? Karena sudah berjanji tadi. Nya, kali peugah bunoe ka bayeue péng lôn, kah ku cerai.